toqqammakpunga taannalu ima pooqqarpoq kuwa anginaarparami kisuaraangami daava ani pailorqallarerpo taava piililuani manipeqarpo taakkoqqinnaa ksiamassakut karismamut kiinak ima tiitorsertiniarpara attavisuamisiillerpara pissangaqaangaa qanoqpunga taan uterfingeqissuara kisian massattaava piili ima qanunga pisifiinikuusen taasautu piili orqitsikkaattumaisuak Apple CarPlay qinginnami ima atornissaat tamakkiisumi aaqqitsikkusullumu taava massakkut takanunga insaruyorpunga taamassa takanan massakpifissaqassanas apeqqutaapsooruna vloggerner arianaaqa assorlu taamalla iluma Atortukka ajunginnersut apeqqutaanginnarerpo ukku taaman vloggertareqqaarama tassa takorlornikuuara immat atortoqarusullu mobiiliin atorusuppara imma mikrofoonililaanginnerlu wissakkulkiisami taamata atorsinnaangorlu luksus aitaataama kiisami ajornannitsigasиуллерм kaameralassortariaqarluni atortorpassuit naaliunnarnikuoqqa massakku mikrofoneralaanguaq atorlumu ingerlaanna imaattu pallassinnaal ikkussuuta pallassinnaallу no taasaatum Apple CarPlay iluatsippo taavalu unamisileraneraam killorluumisilikakku ajoqateqqingila qangali vloggeraama kisianniuna suliluatsingikka Apple CarPlay imi nippaa sianafiinnikkaruarama ajorrami taava narornisuaqaluaqqissanerlugu immaqaluunni aatta ikkuteriama ingerlaannarsiganerlua iluatsingittu massakku ilorraallattoriorioriussuuru Apple CarPlay piili ikitkakki ingerlaannuiu nuisilqinnaviileraneraak aamam siornatigut atornikuunginnakku massakkut kammalaatinga unnerujoorpara loqarfimmiipparuttoq qanu innersoq alakkarniarlugu aamalu alakkaqaqarrusupparummat alakkarujoorlugu karisma eqqaarusullugaa naa illuaasuli qanoq qillarit taaqaluarlua naliginnaasum taam qillertigin ajoran qimmerisartakkak taamaaraaqaluartu ajoringeqaaqa aamma iluaqutaanginnartussani imaittorami yes kameraatialiornikkukku kameraatikkka orlaanniippalunnarpan
sa ukiopparuim Vloggit ingerlanikuunginnakkin. Neriorsuiniangidang siornatut neriorsuisartaaruarlua neriorsuutik iluameqquutsin ajorikkin. Kisianni takorlungaqaaruuppunga. Mistaalaapiuti imalunniik allangortinnikoriaak katinnikuungama missistaalaapiuti. Eqqarsartua tassua ikkussertinniarnanga kanaalili ataasiinnart ingerlatilerniarluu tassuunakkullu tassa MDV missistaalaa vlogs taamataallungu ingerlatilissallugu taanna ilissinnu piukkunnarnerupput taasiinnaavara singiingitsunik luannarisan soqutiisakka aalluttakkakka arlalissuumata taaktua takorluruiunga naluaraliqala akulikitsiisumik ukku Vloggit ingerlattassanerlugit. Amara ni paro. Pila kannarpaafiaan. Ni pitunarpaafia. Misilinniaannarlugu ni paaronnarpaafia angomariasaapapput. Imani palivippo. Des nuuqeqqa ni pitunarpaafingalango oqaluulluni imatu ni paarutsingayattaram nipera. Taamassak misilinniaannarlugu misilippara ni pitunarpaafiat imminulluun tusaarpiangilanga neriullua uuma mikrofon tamam tusaissanga. Torriqquyat. Vloggi ullumikkut siulleq naamassivarput massakku nernaaqut aqqanimmoriilaartoq suleqaaleqqalunga imma orsimmerinikuungatta haadillu Vloggi tamankillippo vloggerna sungiusaqqilaangissaavo kisianni tulliani semmisaimaalianersimanerusoq ааллаавингалугу vloggertilaarumaa quyanaq ullumikkut malиннаасиннаагис tulliani taku